بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бусурба вежарий, бусурба йижарий. Со Египте деша вахар Ӏалашо хӀун яра аьлча, вай бусурба дин хаза долун дела, вай бусурба дин кӀеда-маьрза цӀена долун дела, бусурба дин Ӏамадан, бусурба дин Ӏама а дина, вай махкана цхьа пайда хиг бацар техьа соьгара аьлла, иштта тӀеӀалашо йолуш, Египте деша вахар нисделлера сан. Египтехь вайна массарна а ма-йовзаре Аль-Азхар олуш университет ю, оцу университетехь даӀва исламия олуш йолу, хьехам беш йолу факультетехь цхьа кӀезиг бахьанаш дина ву со. ТӀаккха цу Египтехь деша дуккха а вай бусурба вежарий а бара. ТӀаккха со даӀватехь дешна ву, сан ши накъост шариӀа исламия олуш факультетехь дешна ву. Цигахь вай Нохчийчуьра дуккха а вежарий а бара, ГӀалгӀайчуьра дуккха а вежарий а бара, оцу вежаршна юккъе цигахьа Хьамзат Чумаков вара тхоьца деша. Цу меттехь тасаделла гергарло дара тхан, цу меттехь деша а дешаш Аль-Азхарехь. Ӏена бара тхо вовшах, довза а девзаш вовшах, деза а дезаш. Цигахь оха Ӏамийна дерг тхуна Аль-Азхарехь хьехна дерг аль-АшӀари, ашӀари Ӏакъидат ду, тӀаккха шафиӀи мазхӀаб ду, тӀаккха университетехь тхуна хьехаш тасаввуф ислами олуш предметаш яра, тасаввуф дара тхуна Ӏамош. ТӀаккха Аль-Азхар даӀва ислами факультетехь, хьехам беш йолу факультетехь тхуна хьехам муха бан беза, минбар тӀехь гӀиллакх муха хила деза, нахана даӀват, хьехам дӀа муха кхайкхо беза тхуна хьехочу хенахь, вай нийса ду дац, иза Хьамзатца тӀаьхьарчу хенахь дуккха а хьехамаш бу, цхьаболу хьехамаш иза тӀаьхьабен суна билгалбевлла а бац, гина а бац, ас иза тӀаьхьа ладегӀа, берриш суна хезна а бацара, бакъдерг дийцича. ТӀаккха и нийса бу техьа, бац техьа, и услуб, метод олу-кх цунах, и нийса ю техьа, яц техьа вай юьстича, вай хьаьнца дуса дезаш ду? Дера ду, вай сийлахь волу, вай массарна а дукха везаш волу, вай Делан элчаница, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо даӀват, хьехам муха бина техьа, цунца дуса дезаш ду-кх. ТӀаккха цунца хӀунда дуса дезаш ду? Дала Къуръан чохь боху: «أستعيذ بالله، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة», шуна Делан элчангахьа хаза масал ду шуна боху. Цуьнгара хьаэца дезаш ду-кх вай даӀват. ТӀаккха цо даӀват муха деш хилла техьа, хаза деш хилла техьа, кӀеда-маьрза деш хилла техьа аьлла, вай дӀахьовсича, вайна карадо-кх дукха хаза, кӀеда-маьрза цо и деш хиларна. Дала Къуръан чохь билгалдина-кх: «أستعيذ بالله، ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن», боху Дала элчанега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ахь хьайн Делан дин дӀакхайкхаде, хьехам бе ахь, муха бе, «بالحكمة», говза, «والموعظة الحسنة», хаза хьехам беш, «وجادلهم بالتي هي أحسن», хьайца дов деш, къовсам беш белахь, хаза дийца ахь, аьлла-кх Дала Къуръан чохь. ТӀаккха Делан элчано хаза дийца а дийцина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза дӀа а кхайкхадина, цуьнгара иштта хаза хьаэцна, дин даржа а даьржина, Дала иза билгал а дина Къуръан чохь. Дала боху: «أستعيذ بالله، فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك». Делан къинхетамца, я РасулаллахӀ, хьо кӀеда-маьрза хилира нахаца боху. «ولو كنت فظا», хьо шога хиллехь, «غليظ القلب», дог чӀогӀа долуш, мохь бетташ хиллехь, «لانفضوا من حولك», хьоьгара дӀаэцарг дацара хьо, хьо витар вера цара боху. ТӀаккха вайн массарна а ма-хорри бусурба дин даржа а даьржина вай Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза дӀакхайкхино дела. ТӀаккха оцу минбар тӀехь мохь бетта безий техьа, сардамаш боха безий техьа, цхьацца ца эшаш долу къамелаш дан дезий техьа аьлла вай дуьстичи, тӀаккха иза а билгал долу вайна, уггар хьалха тхуна Ӏамидул куллия, тхан куллехь ректоро, тхо вовшах а тоьхна, тхоьга беш кхайкхам бара-кх, шайн даг чу дӀаязделаш аят олура-кх цо, цкъа а диц ма делаш, сурат ТӀохӀа тӀехь аят дара-кх иза. Дала пайхамар, шиъ пайхамар, Муса-пайхамар, ХӀарон-пайхамар, со Дела ву бохуш Ӏаш волу ФирӀавне хьехам бан, даӀват дан вахийтар билгалдоккхуш, Дала боху: «أستعيذ بالله، اذهبا إلى فرعون إنه طغى». Муса-пайхамар, ХӀарон-пайхамар, шу шиъ дӀагӀо ФирӀавнин дин дӀахьеха, дӀакхайкхадан дӀагӀо шу шиъ, баккъала иза ша Дела ву бахарца дозанал тӀехваьлла шуна боху. ТӀаккха: «فقولا له قولا لينا», кӀеда-мерза хаза дош ала цуьнга боху Дала. «لعله يتذكر أو يخشى», тӀаккха Делах кхера а велла, хьехам хилла, юхавала мегара иза боху. ТӀаккха тхоьга оларах, дӀахьовсийша оларах, ша Дела ву бохуш Ӏаш волу ФирӀавниг Дала ши пайхамар вахийтина-кх, кӀеда-мерза хаза дош ала аьлла, мохь бетта ца вахийтина цо, сардамаш бийца а ца вахийтина цо, кхел кхайкхе а ца вахийтина цо, кӀеда-мерза хаза дош ала, Делан дине ван там бара-кх иза боху. Тхоьга оларах тӀаккха, ФирӀавниг иштта кӀеда-мерза иза Дала ала бохуш хилча, «لا إله إلا الله، محمد رسول الله» олуш, Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъвеш болу нахе муха кӀеда хаза-мерза ала деза аьлла хета шуна оларах тхоьга. ТӀаккха оцу даӀвата оцу минбар тӀехь даш мохь беттархий, кхел кхайкхархий долуш дац иза, хаза кӀеда-мерза наха дӀалоцург долчу кеппара, вай пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, ма кхайкхадара, цул хьалха дӀабахана болу Муса-пайхамар, ХӀарон-пайхамарс ма кхайкхадара, кӀеда-мерза хаза дӀакхайкхадан дезаш, хьехам бу-кх хӀара дӀакхайкхо безаш иштта. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀаккха кху вай вашас Мухьаммада аьллачунна тӀетоьхчи, цхьа ши дош ала луур дара суна Азхарах лаьцна. ТӀаккха вай билгал ма-дарра, оцу Азхарехь, факультет шариӀа олучохь дешар нисделла сан, Делан къинхетамца иза кхин даккхий Ӏилманаш ца гулделлехь, и университет чекхъяккхар делла суна Дала, тӀаккха оцу оха доьшуш йолчу университетехь, Ал-Азхарехь. Массаьрна хууш-м ду иза, делахь юха карладоккху вай иза. ХӀокху дуьненахь йиъ маьӀӀехь болчу бусулба нехан къилба а хилла лаьтташ ю тахана Азхар. Массо а Ӏелим нах мукӀарло дерш хӀума а ду иза. Массо а Ӏелим нах хастош, массо а Ӏелим нах Азхар вай бух бу алий билгалъеш ю иза. ТӀаккха оцу Азхар чохь хьоьхуш Ӏилма хьехар, методологи аьлчи, манхӀаж аьлчи, иза мазхӀаби олу-кх цунах. МазхӀаб некъахула фикъхӀ Ӏамадарий, мазхӀаб некъахула Ӏакъидат Ӏамадарий йолуш ю-кх и Азхар. ТӀаккха мазхӀаб некъахула фикъхӀ Ӏамадар бохучохь диъ мазхӀаб ду эцу чохь Ӏамош. Оцу диъ мазхӀабегахула фикъхӀ хьакхетош, фикъхӀ даржош ду цо. ТӀаккха царах цхьаъ ШафиӀи мазхӀаб ду, шолгӀаниг Малики мазхӀаб ду, кхоалгӀаниг Ахьмад бин Хьанбали мазхӀаб ду, диъолгӀаниг Хьанафи мазхӀаб ду. ТӀаккха уьш вайна дийца а ца оьшуш, массаьрна а девзаш хӀокху дуьнен тӀехь бӀешерашкахь литта а луьттуш, цецех а долуш, Ӏелим нах кара-кара а оьцуш, бу боху Ӏелим наха цӀе йоккхуш болчу хӀокху дуьненахь, массо а еа маьӀӀехь цӀе йоккхуш болчу Ӏелим наха кечдеш, тодеш, атта а деш, кхета а деш, схьадеана мазхӀабаш ду уьш. Оцу кепара оцу Ӏелим наха и охьадихкина долу оцу мазхӀабаш тӀехь тахана тӀебаьхкина болу студенташ Ӏамош бу цара. ТӀаккха Ӏакъидат мазхӀаб аьлчи, Ахьлу-сунна вал-джамаӀа юкъахь йолу ашӀари, матуриди Ӏакъидатехь, оцу шина мазхӀабехь ю Ӏакъидат хьоьхуш. ТӀаккха основной шафиӀи мазхӀабехь болчара, масала, Ӏамош ерг Ӏакъида ашӀария ю. ТӀаккха и Ӏакъида ашӀария вайна йийца ца оьшуш ю, тӀаккха дуккха хьехамашкахь, хӀокху дуьненна еа маьӀӀехь евзаш йолуш Ӏакъидат ю иза. ТӀаккха бу боху Ӏелим нех, баккхий Ӏелим нех хилла Ӏакъидат ю иза, масала, церах цхьаъ бен вай схьа ца ваьккхичи, и кхечарна тӀера дош ала тоьар волуш, имам Навави, Дала къинхетам бойла цунах, цунна хилла Ӏакъидат ю иза, кхидӀа болу Ӏелим нах вай ца бийцичи, оцу имам Нававийци и цунна Ӏакъидат хиларца. ТӀаккха кхачо хир йолуш, кхачо ян езаш вай, хӀунда аьлча имам Навави бохург, Дала къинхетам бойла цунах, и цӀе жима цӀе яц, иза йоккха цӀе ю, иза массо а дуьненан еа маьӀӀехь йоккхуш хилла а йолуш. ТӀаккха дуьнен чохь ша йоккхучу кӀеззиг Дала шена еллачу заман чохь беркате стаг хилар бахьана долуш, Делан гергара стаг хилар бахьана долуш, даккхий кхиболчу наха бӀешерашкахь баьхчий ца яздеш долу, кхечу наха бӀешерашкахь баьхчий луш болу белхаш, жайнаш яздина, хӀокху умматан пайда бина стаг ву иза. ТӀаккха оцу стагаций масалла а оьцуш, оцу стага лелийна Ӏакъидат а, ашӀари Ӏакъидат хиларца вайна иза билгалдаьлчи, юха тӀаккха, хаьа-кх вайна иза, вай цхьамме дӀасаийзо, дӀадийца, схьадийца а ца оьшуш, ашӀари Ӏакъидат а, ахӀлу-сунна вал-жамаӀа Ӏакъидат иза хиларий, тӀаккха машаран Ӏакъидат иза хиларий, уггар коьртаниг а бусулба нахана юкъахь питанаш ца даржош, бусулба нахана юкъахь цӀий ца Ӏанош, барт беш Ӏакъидат иза хиларий, уггар коьртаниг а массо а заманашкахь а, массо а хьелашкахь а адам хийцаделчий, адамийн кхетамаш гӀелбеллачу хенахь а, уггар коьрта цо хьадохьуш деанарг а иза, сийлахь волу АллахӀа шена тӀе кхолла там боцуш долчу сифаташех шеца догӀуш доцу кхачам бацарх цӀанвеш, оцу цӀанвар тӀехь къа а хьоьгуш, тӀаккха кхин йолу, бусулба нахана юкъа яайта гӀерташ йолу, керстанийн хила иза, я кхиболчеран хила иза, оцу Ӏакъидаташна, кхечу керстанийн хила йолуш йолу. Оцарна дуьхьало еш, бусулба дин, бусулба нехан Ӏакъидат лар еш, оцу кепара схьаеана йолуш йолу Ӏакъидат ю иза. ТӀаккха, иштта и ашӀари Ӏакъидат йолуш, тӀаккха тхан факультет, Мухьаммада ма-аллара, шариӀа яра, оцу шариӀа, исламия чохь и ашӀари Ӏакъидат йолуш, шафиӀи мазхӀаб долуш, хаьржинарг. Иштта, и чекхъяьккхина оха, аса, оха Ахьмада. ТӀаккха оцу кепара ю-кх и Азхар. Юха тӀаккха вай мел деха дийцарх, мел деха хан яхъяларх дийца дуккха а ду уьш, делахь а уггар коьртаниг, уггар, тахана, мехала дерг цхьа хӀума хета суна оцу Азхарехь. И дерриг мазхӀабашкахула цо дин Ӏамош хиларал совнах, тӀаккха ахӀлу-сунна вал-жамаӀа Ӏакъидат хиларал совнаха, оцу Азхарехь йолчу манхӀажо, оцу манхӀажций чекхваьлла Ӏелим нах вай хьалаьцчи, и Азхар йиллачхьана цуьнан историга вай хьаьвсичи, цхьана меттехь а хӀо дуьненан еа маьӀӀе хьо хьаьжча, оцу Азхар яьккхина бевллаш болуш наха, царах даьлла питана даьлла, цара цӀий Ӏанайна, я цара цхьа нах вовшийн эгӀа а бина, вовшийн нах къаста а бина, хӀума гучудаьлла дац таханалц. ТӀаккха уггара таханлерчу заманахь вайна и мехала дуй а хиъна, иза уггар кхиболу цуьнан, и деза хӀумаш, кхидолу цуьнан, дозаллаш, вай ца хьегӀийчи, деккъа и цхьа дозалла тахана мехала дуй хаьа-кх вайна иза, хӀунда аьлча нах бекъабаларо, нах къестаро, нахана юкъахь цӀий Ӏанадарий, манхӀаж цӀий Ӏанадарий, къамел даро, хаза нехан санна, цхьана стагана баьлла а ца Ӏаш, массо а умматана цунах бала болий хаьа вайна. ТӀаккха оцу Азхари уггар еза, уггар чӀогӀа и дика агӀо бусулба нахана юкъахь машаре, бусулба нехан барт беш, бусулба нах бекъа а ца боькъуш. Иштта оцу кепара Ӏилма дӀахьеха, Ӏилма дӀакхачо Ӏамош хилар ю-кх цуьнан уггар. Ах, тахана вай Хьамзатан хьехамега ладоьгӀчи, оцу хьехамех вайна билгал долуш дерг хӀун ду? Ах, ша ашӀари Ӏакъидатехь ву бохуш, приписывать ма ве ша, тӀаккха Делан ваджхӀ бохуш, иштта ишарш еш, муташабихӀат аяташ даркош, ишарш еш, хьехам бичи иза Азхари манхӀаж, услуб олу-кх цунах, метод яц иза Азхарехь Ӏамийна дац тхуна иза, хӀунда аьлча муташабихӀат аяташ, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаша а, Дела реза хуьлда цунна, таъвил дан дезаш меттигаш ю аьлла, таъвил дина меттигаш ю, тӀаккха тафвид дина, Делаца там боллучу агӀор ду аьлла аяташ дитина меттигаш ю, тӀаккха Азхарехь ашӀари Ӏакъидат, оха тхуна цига Ӏамийна дерг ашӀари Ӏакъидат ду, тӀаккха кху цӀа баьхкинчул тӀаьхьа хӀун хийцаделла, иза бакъдерг дийцича суна ца хи, со кхеташ вац. ТӀаккха цига тхуна хьехна дерг ашӀари Ӏакъидат ду, тӀаккха бехке мазхӀаб дайша, Ахьмад бин Хьанбал, Дела реза хуьлда цунна, цуьнан Ӏакъидатехь а, тӀаккха Делан ваджхӀ аьлла, масалан, я ишар йичи, тӀаккха таӀзиран, цунна куьг даккха деза аьлла Ӏакъидатехь, ашӀари Ӏакъидатехь, Ахьмад бин Хьанбали Ӏакъидатехь охьа Ӏелимчу наха хьахийна, дийцина, меттигаш ю, тӀаккха цунца вайна хьагоккху, тӀаккха минбар тӀе хьала а волуш, ашӀари Ӏакъидат приписывать ма ве бохуш хилчи, тӀаккха и Ӏакъидат галдаьлла ду, харц ду бохург хила иза, тӀаккха Абул-Хьасан АшӀари шегара придумать дина Ӏакъидат дац иза, Азхаро хьан хьеххаре, тӀаккха важа мазхӀаб дайша охьа ма-дилларе, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабийн Ӏакъидат ду цо хьаэцна вайга хьакхачийна дерг, гул а дина, жайни тӀе охьадиллина дерг. ТӀаккха и Ӏакъидат нийса дац бохуш хилча, Азхаро къобалдеш, баккхий Ӏелимчу наха, вай ма-боххура, Асланца ма-аллара, Навави воккха Ӏелим саг ву, цо а, цуьнан Ӏакъидат а хилла, Ибн Хьажар Ӏаскъалани, баккхий Ӏелим нах бу-кх дуккха а хьабогӀуш, церан хилла Ӏакъидат ду Азхаро хьакхайкхина, хьахьехна, тхуна хьехна, оха хьаэцна Ӏакъидат ду иза, тӀаккха нийса дац бохуш хилча, тӀаккха и саг галваьлла хилла цо деш дерг, тӀаккха цу метте дешна хьабаьхкинчарна деш дерг питана хилла-кх цунах, нах бекъар хилла-кх цунах. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иштта, Мухьаммад, хьахо ма-дарра, тӀаьхьарчу хенахь вай кегийчу нахана дуккха а питана а даьлла, Хьамзат Чумаков, цига деша цхьаьна хилла а ду тхо. Цо деш долу хутбашах лаьцна цхьацца асар хилла, нах нийса ца кхеташ, къаьсттина кегийрхой цу хьокъехь бистхиларх, цхьа жима алур дара суна. ТӀаккха кхо хьахийна долу ашӀари Ӏакъидат, цо оцу ролик тӀехь ша приписывать ма ве бах цо ашӀари Ӏакъидатан, хӀунда аьлча ша ахӀлу-сунна вал-джамаӀа Ӏакъидатан ву бах цо. Цу тӀера ахӀлу-сунна вал-джамаӀа ву ша аьлла, ашӀари Ӏакъидата массара признать дина долу, оццул лакхара хилла йолу кхуьшан билгал ма-яккхара, Азхарехь дӀахьехаш долу аза, муал автоматически ахӀлу-сунна вал-джамаӀа юкъара арадоккху-кх цо. Аза цхьаммо аьлла хӀума дац, аза аьлча а церан аза дӀа чекхдолуш хӀума дац. ТӀаккха цо оцу тӀехь ишараташ деш, масалан, муташабихӀат долу сифаташ уьш нахана юкъахь атта, мича-миччахь иштта оцу кеппара хьахдеш кхеташ хилла а дац уьш, кхераме хӀума ду оцу кеппара, масалан, Дала шен юьхь ю аьлли, юьхь ю, куьг ду аьлли, куьг ду бохуша, иштта ишараташ еш дийцахь цо цигахь. ТӀаккха цу тӀера оцу кеппара цо дийцича, масалан, цхьа Ӏилманах кхетта а волуш, цхьа кӀоргера дешчарна цо, цуьнан йолу агӀонаш, Ӏилман йолу агӀонаш кхеташ мелла а цунна атта ду иза. Ӏилманах кхетта боцуш вай простой нахана цо иза аьлчи, уггар хьалха даже дешна болчарна юьхь адамийн юьхь тарло, куьг а адамийн куьг коьрта чу догӀу, хӀунда аьлча адаман Дала хьакхоьллина долу куьг аьлчи, иштта чудиллина ду-кх аса Дала, куьг ду-кх цуьнан, вай адамийн куьг ду-кх цуьнан коьрта чу догӀуш дерг. Ткъа юьхь аьлчи адамийн юьхь хӀотту цуьнан. ТӀаккха оцу кеппара аса коьрта чу цунна ташбихӀ ала-кх вай, сурт хӀоттор цуьнан коьрта чу тесичи, тӀаккха аса юха дӀадаккха, цунах муха хила деза те аьлла, цхьа нийса кхетам ца хилла цунах. ТӀаккха ашӀари Ӏакъидатехь аса таъвил деш, дан дезачохь таъвил деш, хьалха дийна сахь цара цу тӀехь дерг мазхӀабул халаф аьлла, тӀаьхьарчара охьадиллина мазхӀаб аьлла билгалдаьккхина аса, хӀунда аьлча нахана кхета аттох долуш, дӀалеладан атта мазхӀаб хилла аса. Атта хилла ца Ӏаш, атта ду аьлла хьалоцуш а дац вай Ӏакъидатехь мазхӀаб, атта хилла ца Ӏаш, нийсонах долуш мазхӀаб хилла ду-кх аса. ТӀаккха ташбихӀ яр, масалан, куьгаца ишарат дина, куьг дуй, куьг ду, масалан, юьхь ю, юьхь ю бохуш, цо и хӀума дийцичи, нахана кхета, кхета ца кхета аса. Деш болчарна а, масалан, иштта хьала цо коьрта чу, масалан, юьхь ю аьлчи, адамийн юьхь коьрта чу таса цо, юха цул тӀаьхьа «ليس كمثله شيء» аьлла, и аят хьа а далийна, аса дӀадаккха деза бахьана, аса цхьаммо аьлла, дика нислуш хӀума дац-кх аса. Цундела Ӏарбойн маттахь догӀучу кеппара таъвил деш, Делаца там болчу кеппара сифаташ дӀанисдина, оцу ашӀари мазхӀабо охьадиллина, и мазхӀаб кхуьшан билгал ма-даккхара Азхарехь хьехаш а дара, цу тӀехь хӀинца иштта хьадогӀуш а ду иза. ТӀаккха хӀокху Ахьмада аьллачунна цхьа ши дош тӀетухур дара ас. Хьамзата шен оцу роликаш тӀехь ша ашӀари вац, ашӀарина приписывать ма ве ша бохуш, кхайкхамаш бу цо беш берг. ТӀаккха бакъдерг аьлча, тамашийна хӀума ду иза, вай ма-дийццара, цо яьккхинарг Азхар хилчи, Азхарехь ду хьоьхуш дерг Ӏакъидат ашӀари хилчи, тӀаккха эццехь волчу хенахь ашӀари Ӏакъидатехь тасаввуф ахӀланах и волуш иза хилчи, цӀа веанчул тӀаьхьа ша ашӀари вац шуна, ша тасаввуф ахӀланах вац шуна бохуш, цо и къамелаш деш хилчи, уггар хьалха цхьа хӀума билгал долу эццахь. Египтехь оццул йолчу Ӏелим нахах юьзза йолчу меттехь, оццул йоккха дуьненан а маьӀӀехь признавать еш йолуш йолчу Азхарехь ца карийнарг, хӀокху цӀа веача хӀун карийна те цунна? Кха хӀокху цӀа веача хӀун Ӏелим нах Азхарехь болчул а баккхий муьлханаш карийна те цунна? Иштта хӀокху, цо ма-дийццара, нийса йолу Ӏакъидат схьаэца цо дийцарехь. Цхьаъ и ду, шолгӀа, АшӀари приписывать ма ве бах цо юха тӀаккха. Вайна ма-хаъара, имам Навави, Дала къинхетам бойла цунах, ашӀари Ӏакъидатангахь хилла ву иза. ТӀаккха дукха ваьхна а вац иза, 40 шарел кхин гена ваьлла вац. ТӀаккха оцу шен йоца йолчу хен чохь МажмуӀ олуш долу, фикъхангахь, шафиӀи фикъхангахь массо а Ӏелим нах цецбуьйлуш долу жайна яздина цо. АшӀари ву иза. ТӀаккха тахана Хьамзата ша ашӀари вац бохуш волу хӀун жайна яздина те? Тахана вайна ма-хаъара, юха тӀаккха оцу имам Нававис Минхажу ТӀалибин аьлла жайна яздина. АшӀари Ӏакъидат йолуш ву иза. Хьамзат ашӀари Ӏакъидат приписывать ма ве бах ша. Хьамзат яздина те? АшӀари Ӏакъидат йолуш волчу имам Нававис Равдату ТӀалибин олуш долу жайна яздина. ТӀаккха тахана ашӀари Ӏакъидатан приписывать ма ве ша бохуш волу Хьамзата хӀун яздина те? Уьш-м дерриг даккхий Ӏилманаш долуш, даккхий деха яздина жайнаш ду, уьш-м Ӏаддуьту вай, атта адамна язлур дац, хьеха ца до вай. ТӀаккха церах уггар жима дерг Нававис яздинарг схьалаьцча, Арбаина Нававия олуш, элчан 40 хьадис вовшахтухуш жайна яздина, жима жайна ду иза, имам Нававис, ашӀари Ӏакъидат йолуш волу. ТӀаккха ашӀари Ӏакъидатан ша приписывать ма ве бохуш волчу Хьамзата хӀун яздина те? Оцу барамехь хӀума а ца яздина цо. Оцу ашӀари Ӏакъидатан ша приписывать ма ве бохуш волчу Хьамзата оцу Арбаина Навави олуш долчу жайнин барамехь хӀума ца яздина тахана. ТӀаккха Нававис, ашӀари Ӏакъидатехь хилла волуш волу, Дала къинхетам бойла цунах, адамаш вовшахтухуш, адамаш цхьаьнатухуш, адамашна юкъахь йолуш йолу юкъаметтигаш листа, муха листа еза, барт муха бан беза Ӏамош жайнаш охьадихкина цо. Тахана ашӀари Ӏакъидатан приписывать ма ве ша бохуш волчу Хьамзата бусулба дин шена чу кхаьччахьана бекъабелла а боцуш болу, вовшийн цӀий Ӏано я вовшийн мостагӀалла лело хилла а боцуш болу, шина тобане бекъабелла а боцуш болу, даимна цхьана кепара, цхьана тобанна тӀехь, цхьа ахӀлул тасаввуф хилла хьабаьхкина болуш болу гӀалгӀай мохк шина декъе беккъа тахана, шина декъе бекъа а беккъа, цӀий Ӏанада, муьлххачу хенахь синкатешчий тоьар йолуш хьал тӀедаьккхина Хьамзат. ТӀаккха ашӀари Ӏакъидатан ша приписывать ма ве бохуш волу. ТӀаккха тахана долуш долу, Хьамзатин ма-дарра долуш долу хьал хьаэцча вай, тӀаккха ашӀари Ӏакъидатехь хилла болуш болу Ӏелим нехан хьал схьаэцча вай, билгалдолу-кх вайна иза. АшӀари Ӏакъидатехь болчу Ӏелим наха динарг а, тахана ашӀари Ӏакъидатан приписывать ма ве ша бохуш волчу Хьамзатас деш дерг а йоккха башхало ю-кх иза. Тахана Чумаков Хьамзат имам Нававица сравнивать вархьама дийцина дацара аса хӀара къамел, хӀунда аьлча Хьамзат хила иза, кхин хила иза, со хила иза, имам Нававица сравнивать ван вогӀуш вац, хӀунда аьлча имам Навави воккха Ӏелим стаг ву иза, шега сравнивать ван, шега вилла, шега тарван цхьа а хир воцуш таханлерчу дийнахь. ТӀаккха оцунна Ӏалашо хӀун яра сан и имам Навави хьахавар? Вайна и башхо гайтархьама. ТӀаккха имам Нававигара баьлла пайда, имам Нававигара даьлла диканаш вайна гайтархьама, тӀаккха Хьамзатегара болуш болу, долуш долу зулам а, цуьнгара долуш долу питана, и муха ду, мичара ду иза, гайтархьама дара-кх вай иза. Къаслан дина долу къамелан тӀетоха лерира суна тӀаккха, тахана Хьамзатигара долуш долу зулам уггар доккхох вай дӀаладоьхчи, минбар тӀе хьала а ваьлла, тӀаккха такфир деш долу аяташ, бусурба нахана тӀе даьхкадар и аяташ, иза дукха доккха зулам ду, дукха доккха питана ду иза. ТӀаккха вайна ма-хаъара, кафирун, керист нахана тӀедуьссина сурат ду-кх, «Я айюхал кафирун» аьлла. И сурат Хьамзатца тахана бусурба нахана хьан тӀедалдар, иза цхьанна а агӀор догӀуш дац, иза дукха доккха зулам а ду, иза дукха йоккха харцо ю, хӀунда аьлча цо бах тахана бусурба нахе еш обращение ю цо: «Лакум динукум ва лия дин», шу шайн дин ду, сан сайн дин ду ала бохуш. ТӀаккха и аят массо а Ӏелимчу наха хадам бина, керист нахана тӀедуьссина, хадам бина, керист волуш велла волу керист стагана тӀедуьссина аяташ ду уьш, тӀаккха и аяташ бусурба нахана тӀе а даьхкадеш, бусурба нах бекъа а бекъаш, цунах дукха доккха зулам хилла-кх, дукха доккха питана ду-кх иза. Такфир бохург, мичара вайна хьадаьлла ду вай оцу такфир, мичара ду вай бухе вай хьевсчи, хавариш бохуш, цхьа зуламийн питанийн тоба ю, Ӏелин, Дела реза хуьлда, Ӏелин дуьхьал бевлла, Ӏелица тӀом бина, Ӏусман бин Ӏаффан вийна цара, Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха оцу хаварижийн тобанийн манхӀаж, церан услуб, церан метод ю-кх иза такфир дар. ТӀаккха вайна ма-хорра и хаварижийн тоба хӀинца а вай заман чохь а дукха доккхий питанаш ду царех хьадаьлла, дукха кегий нах Ӏеха а белла, цара дийцург цхьа бакъ ду моьттуш, цара цхьа мохь бетташ, цхьа хьехам бича, оцу хьехамах Ӏеха а лой, кегий нах тӀаьхьа хӀутту, тӀаьхьа ма-хӀоьттинехь тӀаккха шен дена а, нанна а, вешина а, йишина а, шен махкана а бале а волий, оцу жима сагигара питана долий, тӀаккха оцу шен хӀусаме чуьра совнах массо а махкана питана долий, хӀума хилла-кх цунах. Доккха питана ду иза, дукха чӀогӀа ларвала везаш вара Хьамзат, Хьамзат ларван везара, со велахь, со а ларвала веза, массо а ларван везаш, дукха доккха питана ду-кх иза, такфир бохуш долу питана, Дала лардойла вай цунах. Мухьаммад, цхьа хӀума дара, оцу Хьамзата деш долу такфирах лаьцна. Ша къоман такфир ца дан олуш делахь а, ГӀалгӀайчуьра, масалан, ГӀалгӀайчохь деш долу къам, каждый второй вега, иза ширк деш ву аьлча, иза шен харц хир ду аьлла, иштта маьӀна далийна цо, делахь цунна лууш дерг, каждый второй вац, почти хӀора а ву бохуш дерг санна, иштта цхьа кхетам луш, шен хьехамаш бо-кх цо. Цунах лаьцна, и ша деш долу къамел ша хьийза а деш, масалан, цо нахана тӀе такфир делахь, и ширк делахь, и тӀекхоллар цуьнгара хаза нехан санна чӀогӀа харц хӀума ду иза, галваьлла. ТӀаккха цо и ширк ду бохуш, и ширк тӀедожош болу нах вай хьалха дийцахь, вай Нохчийчохь, ГӀалгӀайчохь а, шина тӀарикъатах болу нах бу уьш, накъшбанди, къадири. Хьалха дийцахь шайн тӀарикъат схьа а дахьаш хьабохуш, царна цо и алара, масалан, тавассул цара дан аьлла, иза цо олуш делахь, и тавассул Ӏеламчу наха баккхийра мага а бина лаьтташ ду, тавассул дар магадина-кх цара. ТӀаккха и тавассул деш ву аьлла, ша санна Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, устазаш къобал а беш, пхи ламаз деш волу сагана и мушрик ву алар, я цунна такфир дар, иза динехь инзаре гӀалат даьлла цуьнан доккха, цунна Далла гергахь кхадолуш хӀума ду-кх иза, нийса хӀума дац-кх иза чӀогӀа. Ахьмадс, Мухьаммадс аьллачунна тӀетоьхчи, такфир дар, бусалба нахана керста нах бу алара иза доккха хӀума ду, хӀунда аьлча вайн дукха хьолахь вай матте дирзина такфир дина цо или кафир ву аьлла цо аьлла дешнаш бен доцуш санна, тӀелоцу вай иза. Амма оцу дешнашийн чаккхе, оцу дешнашийн результат эр ду-кх вай гӀазкхийн маттахь аьлча, йоккха ю иза, чӀогӀа кӀоршаме ю иза, чӀогӀа ирча а ю иза. И муха ю вай зимма хьаястичи билгалдер ду цунна ирчаллий, цунна кӀоршамаллий. Масала, цхьана стагана, бусалба стагана, цо кафир ву аьлча, тӀаккха Хьамзат санна, масала, цо минбар тӀе а ваьлла, «Лакум динукум валия дин», ала боху цо, и аят тахаршин билгал ма-дарра, къаьсттина, бусалба дине а ца бохуш, дӀакхелхина болчу, дӀакхелхар болчу керста нахе деш къамел ду иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делегара охьадоссийна цунна. ТӀаккха оцу кепара долуш долу къаьсттина, керста нахе бен доссийна доцуш долу аят а иза бусалба нахана тӀедалар. «Ал-Ӏибрату би Ӏумуми лафзи ла би хусуси сабаби» аьлла, правила яле тарло цара, амма хӀара оцу правилан юкъара ара йолуш яра, хӀунда аьлча хӀокхахь уже хӀара санна долуш долу аяташ уьш къаьсттина, массаьрна а доцуш, кхидолуш долу цхьацца долу дуккха долу аяташ санна, массо а нахана а доцуш, къаьсттина керста нахана хьокъехь доьссина аяташ долуш. ТӀаккха и керста нахана хьокъехь доьссина долу аяташ цо минбар тӀе а хӀоьттина, тӀаккха накъшбанди тӀарикъатехь болчаьрга, къадири тӀарикъатехь болчаьрга «Лакум динукум валия дин» алайша цаьрга бохуш цо и къамел деш хилчи, цо гойту-кх иза динна, накъшбанди тӀарикъатехь болчу динна эзарнашкахь болуш, Нохчийчоь ерриг ала мегар ду-кх, болчу нахана, иштта Нохчийчоь ерриг ала мегар долуш, къадири тӀарикъатехь болчу нахана, ГӀалгӀайчохь болчарна, дин къоман тӀе такфир дожадар ду иза цхьаъ, уьш керста бу алар. ТӀаккха шеца, шен маьждигехь шена тӀаьхьа хӀоьттина, шена хьалха воцуш верг. ТӀаккха оцо хӀун гойту вайна? Вай и деррига цунна результате хьаза вай дуьйладелчи, вай дӀабахана болуш болу дай, уьш а керста а болуш, дӀакхелхина бохург хуьлу иза цунна. ТӀаккха вай дӀабахана болуш болу дайшна тӀаьхьадогӀуш долу вай а керста ду бохург хуьлу цунна иза. Муьлхха тахана Нохчийчохь хила иза, ГӀалгӀайчохь хила иза, хьалха заманчохь хила иза, я тахана хила иза, беш болу тамма махха, зуда ялочу хенахь. Иза имам воде, оцу имамо мах беш лелош ду иза. ТӀаккха вайна хууш ма-хиллара, муьлхха а хӀокху Нохчийчохь, ГӀалгӀайчохь волуш волу имама иза я накъшбанди тӀарикъатехь хуьлуш ву иза, я къадари тӀарикъатехь хуьлуш ву иза. ТӀаккха Хьамзатас ма-аллара вай хьукам дичи, керста а волуш, оцу керстано бина там-мах а болуш вовшах кхеташ хуьлу вай тахана, хӀинцачул тӀаьхьа дӀабахана вовшах кхеташ болу доьзалш. ТӀаккха хаза нехан санна, вайна тӀе юьхьӀаьржо яийта гӀерташ санна, кхоллар, вайна тӀе керстанал дар а доцуша, вайна тӀе сийсазал кхоллар ду иза, вай дика ойла йича цунна. ТӀаккха ма-дарра вай иза ца дийцчи, тӀаккха юха вай оцу кепара вайна цо керстанал а дина, бусулба стаг бен ян езаш йоцуш йолу, вай еш йолу Ӏамалш, муьлхха хӀуманаш а, иза уьш вай нийса ца хуьлу иза тӀаккха. Масала, вай 15-ра девлчхьана кхобуш долу марханаш нийса ца хуьлу вай тӀаккха. ТӀаккха ламазаш нийса ца хуьлу вай, деш долу хьаьж нийса ца хуьлу вай, вай дайша кхаьбна долу марханаш нийса ца хуьлу церан, цара дина долу ламазаш нийса ца хуьлу церан, Сибрех бигна, мацалла, хьагалла ловш, оцу юккъехула цара хьега а хьоьгуш, цара ла а ловш, массо а халонаш а ловш, схьадеана долуш долу, шайна хуучу барамехь лела а деш долу бусулба дин оццул къизаллех чекхбевлла, таханлера хӀара хӀокху йолуш йолчу паргӀатоне, хӀокху йолуш йолчу аттоне са а туьйсуш, вайна тӀедогӀуш долу чкъурана атта хир дацара те бохуш, вайна тӀедогӀуш долу чкъурана хӀара бусулба дин, бусулба ду аьлла, и къастам, и билгало, и юьсур яцара те бохуш, шайн ма-хуьллу и бусулба дин лардеш, схьабаьхкина болуш болу, вай дӀабахана болуш болу баккхий нахана хаза нехан санна тӀекхуллуш харцо хуьлу цунах. КӀеззиг хӀума дац иза тахана аьлча. ТӀаккха и санна оцу кепара вай и схьадаьстичи, чӀогӀа ирча хӀума ду иза. Цхьаъ и ду, шолгӀа, юха тӀаккха ша и керстанал дечу хенахь, юха цунна и танакъудаташ, цунна противоречиш гучуйолу эццахь. Цо бах: «لكم دينكم», алайша цаьрга, «ولي دين». Шун шайн дин ду, тхан тхайн дин ду, алайша, Ӏад битайша уьш, бах цо. Вайна тахана церан шайн дин лело Ӏад бита уьш, хӀунда аьлча российский законций толерантность ю вайн тахана, свобода вероисповедания ю вайн тахана, цундела шайн дин лело Ӏад бита уьш, бах цо. ТӀаккха иза тахана нагахь санна цхьа хьукм да а дохуш, бусулба нах хила иза, я кхин хила иза, я галваьлла бусулба дин чуьра араваьлла стаг, цунна да дезаш, Ӏелам нах охьа а хевшина, барт а бина, таллам а бина, билггал бусулба дин чуьра араваьлла волуш волу стагана керстанал дожош хилчи, иза тахана полностью бусулба дин чуьра араваьлла аьлла, сацам хуьлуш бу цунна. ТӀаккха и болуш болу сацам а, закон иштта дарий, закон вуьшта дарий аьлла, наха придумать дина долуш долчу законашций ограничивать дан йиш ца хуьлу иза, дан ма-деззара иза цо деш далахь. ТӀаккха оцо гойту иза кегийчу нехан хьекъалшций ловзуш иза хилар. Кегийчу нахана кийрахь оьгӀазалла, цабезам кхолла гӀерташ иза хилар. ТӀаккха хӀунда аьлча цхьацца дуьненан Ӏилманаш яздеш болчу Ӏелам наха схьадийцарехь, цхьа къам талхо лиъчи, оцу къоман мостагӀаша уггар хьалха деш дерг оцу къоман баккхийчу нахана юкъахь, кегийчу нахана юкъахь йолу юкъаметтиг дӀахаде хьовсу уьш, бах цара. ХӀунда аьлча баккхийчу нахех кегий нах дӀахадийчи, и кегий нах муьлххачу кепара дӀасахьийзо атта хуьлу дела. ХӀунда аьлча баккхий нахана дуккха хӀума девзина, дахарехь зийна, кегийчу нахана хаа дезаш долу хӀума, кегийчу нахана, масала, хаа бӀешераш дезар долуш долу хӀума, хаа а хиъ тахана шина дашций дӀаала йиш йолуш хуьлу баккхий нах. Амма кегий нах и хӀума довза, уьш санна бӀешерехь баха безаш, йоккха хан яккха езаш хуьлу уьш. ТӀаккха и санна долуш долу хӀума и баккхий нахана юкъахь, кегийчу нахана юкъахь и зӀе дӀахадийчи, баккхий нах гӀорасиза буьсу, кегий нах, шайн дола дан кегий нах боцуш. Кегий нах гӀорасиза буьсу, шайн кхетам а, хӀума нисбан баккхий нах боцуш. ТӀаккха и санна долуш долу къам а шайн лаьачу кепара цул тӀаьхьа, шен лаьачу агӀор хьовзо, шена лаьаш долу питана юкъа таса, шена лаьаш долчу питане иза дӀакарчо, дӀахьовзо, схьахьовзо атта хуьлу иза. Цундела и санна долуш долу хӀума леладархьама деш ду иза дукха хьолахь. Кхин дӀогара керстанал дарца Дала, масала, вайн массарна а хаьаш ду, дан а дезаш, керста ву ала веза аьлла волуш, массеран барт хилла долуш долу хӀуманна тӀехь стагана керста таллам бина, и стаг керста ву аьлчи, и ала дезаш ду вай иза. И ала ца деза цхьамме а ца бах и санначу хьолехь. Амма хӀокху санначу хьолехь минбар тӀе а ваьлла, и минбар использовать деш, нахана и керстаналла цо кхайкхадар уггар йоккха Ӏалашо, оцу йолуш йолу противоречишкахь гучуйолу-кх вайна иза. Нахана юкъахь кегийрхой иракарахӀиттабаррий, оцу кегийрхошийн оьгӀазло, оцу кегийрхошийн цабезам баккхийчу нахе хила иза, я тасаввуф ахӀлу хила иза, и самсабаккхархьама, и маса баккхархьама лелош иза хилар. ТӀаккха иза хаза нехан санна доккха питане дуьгуш хӀума а ду иза, тӀаккха хаза нехан санна чаккхе цӀий Ӏанор долуш хир долуш долу хӀума а ду-кх иза. Дала лардойла-кх вай цунах. Ас хьалха билгал ма-дарра, Египтехь девзина, цига дезаш цхьанна хаза мехкано делла, цига тасаделла гергарло дара Хьамзатий тхай. ТӀаккха цигахьа вовшах юкъе хӀума доьшча, охьа а ховш, маслахьат а деш, вовшах цхьацца питана юкъе даьлчи, вовшах а кхеташ, маслахьат а деш, цу метте хьабаьхкина бара. ТӀаккха кху цӀахьа иштта ду моьттуш, гергарло дара вай цуьнца лелош. ТӀаккха окху тӀаьхьара замангахь вайна гучудаьлла, кху юкъе даьлла долу питана даьржаш ду яра, тӀаккха цул совнаха я даржа ца даржийта, вай муфтиято, вай муфтис, тӀаккха вай махкара баккхий Ӏелимчу наха шен кхайкхам бича, хьан волу цхьаьна охьахайта аьлча, хьо хьан ца вогӀахь, ахь аьлча мичча а дӀадогӀу тхо. Хьуна тӀе дӀа а даьхкина, охьа а хайна, билгал доккху вай нахана, хьуна лаьхьа прямой эфир я вай, цхьаьна охьахаийта аьлчи, цхьана агӀор вай муфтиятина, вай дешначу нахана дуьхьал вогӀуш вац иза, тӀаккха цо вайна билгал хӀун дан, иза пайхамар некъ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца хиларца, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна массарна а ма-хорий, юкъе хӀума доьшуш, охьа а ховш, шен асхьабашца массаьрца а маслахьатехь дерг барт беш хьавеана ву, тӀаккха вайна массарна а ма-хорий, цхьана дийнахь хьадис ду-кх, массарна а гӀарадаьлла ду иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь хьавогӀучу хенахь, шен цхьаъ бен воцуш волу кӀант вала а велла, оцу каш тӀе елхаш лаьтташ зуда хиллера, цхьа ца де дезаш долу къамелаш деш. ТӀаккха пайхамарца тӀе а вахана цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, собаре хила, Дала ял лург ю хьуна аьлча. ТӀаккха оцу зудчо пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, вон къамел динера-кх, «Илайка Ӏанни», аьлла, гена вала шена, «фа иннака лам тусиб би мусибати», суна тӀекхаьчна долу хӀума тӀекхаьчна вац хьо, дӀавала шена уллера аьлла. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен чу вахача оцу зудчуьнга, хӀун ду ахь аьлла дерг, Делан элча вуьйр ца хей хьуна аьлча, йоьхна. ТӀаккха оцу зудчо оцу хьадисангахь вай билгал долуш дерг хӀун ду, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀарга гӀар ша, ма йоьдда хетта цунна тӀекхечира ша боху оцу зудчо. Цхьаммо а юха а ца яьккхира ша. «Я Расулаллах», аьлла-кх цо, хьо вуй ца хаьара ван шена къинтӀера валахь аьлча, тӀаккха пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза, маьрза хьехам бина-кх цуьнга, кхул тӀаьхьа: «Иннама сабру Ӏинда садматил ула», собар дуьххьара бала тӀебечу хилуш бу аьлла билгалдина-кх оцу хьадисангахь вай хьалаца гӀерташ дерг хӀун ду? Зуда бен йоццушехь, шегара цхьа гӀалато яьлча, масалан, тӀеяхча, хетта тӀекхаьчча-кх тахана баккхий Ӏелим нах, муфти, вай махкара баккхий Ӏелим нах цхьаьна охьахаийта аьлча, къастадайта вайга, маслахьатехь дерг, нийса дерг билгал даккхийта вайга аьлча, билгал а ца доккхуш, охьа а ца ховш, тӀаккха дуьхьал а ца вогӀуш, лелаш хилча, тӀаккха Мисрехь, Египтехь, бакъдерг дийцича, тхуна вевзаш хилла волу Хьамзат вац иза, хӀунда аьлча цига юкъадаьлла долу хӀума билгал а доккхуш, охьа а ховш, къаста а деш, Ӏийна бара тхо, кху цӀа кхаьччул тӀаьхьа тӀаьхьарчу хенашкахь хийцаделла яра, цунах чӀогӀа тамаш дина ца болуш, цецбевлла Ӏаш бу-кх тхо. ТӀаккха Хьамзатига ала дара сан, вайна юкъе тасаделла долу гергарло хьуна ма-хаъара, вай Мисрехь, Азарехь дезаш долучу хенахь, цу меттехь вай цхьаьна кхеташ, цу меттехь вай маслахьатехь дерг лаха а лохуш, вай лелачу хенахь тасаделла гергарло дара вайна. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь ма-аллара: «Афдалул имани ал-хӀуббу филлахи вал-бугӀду филлах», аьлла. ТӀаккха Азхари манхӀаж тӀехь хьо мел ву, Азхари хьахьехна долу Ӏакъидат, манхӀаж, Ӏилм тӀехь хьо мел ву, вай хьоьца хилла долу гергарло Делан дуьхьа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал ма-дарра: «Ал-хӀуббу филлах», гӀолехь долу ийман Делан дуьхьа лелош долу гергарло ду аьлла билгалдина. Амма вайна хӀинца хьагуш долу сурт, Хьамзат, ахь хьабахьаш болу некъ хавариджи манхӀаж, хавариджи некъ тӀехь хьо мел ву, оцу тӀехь ахь даӀват мел дан, оцу тӀехь хьоьгара хьадолуш долу хӀума вайна гуш хилчи, тӀехь ас дукха таллам бина, дукха хьехамашка ладоьгӀна, ахь хьо вац баха, хьо бусурба нахана такфир деш, гӀалгӀий, нохчий, къам декъна хьабохуш некъ бу яра, оцу некъа тӀехь хьо мел ву, оцу чаккхене, хьадиси чаккхе хьуна а ховрг ю, ал-бугӀду филлахь, Делан дуьхьа цабезам гергало хадар ду, тӀаккха иштта некъ бу ас хьоьга дӀакховдош берг. ТӀаккха цул совнаха кхин а цхьа хӀума дара сан хьоьга ала, вай муфтис хьоьга прямой эфирехь бина болу кхайкхам, хьо ца хезна а вац, массарна а хезна бу и кхайкхам, вай Ӏелимчу наха хьоьга бина болу кхайкхам, охьа а ховший, бакъо гучуяккхийта вайга. Хьан ялахь, хьайн гучуйоккху яра ахь и бакъо. ТӀаккха хьайн бакъо ялахь, хьан тӀе а вена, гучу хӀунда ца йоккху ахь, хьан тӀе ца вогӀахь, цхьанхьа охьа а ховшийтина, и бакъо хьан гучу хӀунда ца йоккху ахь, хьайн гучуяккха хьайн ялахь. ТӀаккха хьан гучуяккха яцахь, гӀалгӀай къам, нохчий къам къинтӀера даккхий, юкъе болу цакхетамаш дӀа а бахий, хаза тоба а дай, хьо дӀахӀуттий, Дала мукъалахь, и дуьххьара вай хьахдина долу хьадис, ал-хьуббу филлахь аьлла дерг дарий, Делан дуьхьа гергало леладар. Хьо хьайн некъа тӀера хьан юхаволахь, Дала мукъалахь, вай кхин а чӀогӀа хьоьца гергало а лелорг ду, кхин а чӀогӀа вайн юкъехь юкъаметтиг а хир ю. Хьайн бакъо ялахь, хьан гучуяккха еза, Хьамзат, яцахь, хьайн некъ бита а битина, вайн юкъера питана дӀадаккха деза. ТӀаккха Мухьаммада аьллачунна цхьа ши дош тӀетухур дара аса. ТӀаккха уггар хьалха Хьамзате бу сара кхайкхам. Хьамзат, хӀокху Мухьаммада ма-дийццара, вайна хууш ма-хиллара, хаза нехан санна Делан дуьхьа кӀорггера герго долуш, схьабаьхкина бу хьоьца Египтехь доьшуш хилла болу студенташ. Уьш тахана цӀа а баьхкина, Ӏилманчаш болуш, массо а меттехь хьоьхуш болуш, муфтиятехь кхин-кхин белхаш беш болуш нах бу уьш. ТӀаккха оцу наха хьайга беш болу кхайкхам, уггар хьалха муфти а волуш шайн коьртехь беш болу кхайкхама тӀе а лаьцна, хьайн нийсо, хьайн бакъо гучуяккха хьан йолуш елахь, и бакъо гучуяккха хӀунда ца вогӀу хьо? ТӀаккха хӀинццалц хьоьца оцара лелийна долуш долу герго, оццул мехаза хеташ хилла те хьуна тахана, ахь оцу кепара хьайга дӀатоьхча, телефон хьан оьцуш воцуш, хьайга прямой эфирехь массо а агӀор дӀахьавола аьлча, схьавогӀуш воцуш, тхо дӀадогӀу хьуна аьлча, дӀадахка цхьа меттиг билгалъеш воцуш, хьо ведда лелаш хиллал, оццул мехаза хилла те хьоьца лелийна хилла долуш долу гергарло? Юха тӀаккха а, Хьамзат, хьоьга кхайкхам бу сан, тӀаккха тхан муфтис хьайга дӀакховдийна болуш болу некъ къобалбар. ХӀунда аьлча цо бохуш дерг цхьа харц хӀума дац иза, массо а кхечу меттехь хилла болуш болчу Ӏелим наха шайна юкъахь цхьа къовсам боьжча лелош хӀума ду иза, оццул хьо уьдуш лелал хӀума дацара иза, тӀаккха хӀокху схьаван йиш йоцуш хьо велахь, суна сайна шиллергана хезна муфтис олуш, шаьш хьо волче дӀабогӀу а бах, муфтис а бах, хӀокху чохь Нохчийчохь болчу Ӏелим наха а боху, тӀаккха хьайн йолуш йолу бакъо ахь царна хьалха охьа а хиъна, царна билгало хӀунда ца йо ахь иза? ТӀаккха царна хьалха охьа а хиъна хьайн билгало, хьайн бакъо айхьа билгал еш ца хилчи, хӀокху Мухьаммада ма-аллара, юха тӀаккха нохчийн къам, гӀалгӀайн къам къинтӀера а даккхий, айхьа лелош йолу хаварижийн манхӀаж тӀера дохко а валий, тоба а дай, юхавала тӀаккха Дала мукъалахь. ХӀокху ахь Мухьаммада хьехош хилла долуш долу хьадисехь ма-аллара, Делан дуьхьа. Юха кхин хьалхалерчул чӀогӀа герго а хир ду хьан, хьоьца тхан. Амма хӀетталц а Дала мукъалахь, Делан дуьхьа цабезам бу-кх вайна а, хьуна а юкъахь Дала мукъалахь. ТӀаккха и Хьамзат къобал а веш, оцу Хьамзатех Ӏеха а белла лелаш болчу кегийрачу нахе кхин цхьа ши дош эр дара ас. ТӀаккха тахана муфтис а, кхиболчу Ӏелим наха шайга бакъо караярхьама, бакъо къовсархьама, вовшах кхетийта вай аьлчи, вовшах кхетуьйтуш воцуш волу Хьамзатица хӀун герго лоьху те аша? Тахана муьлххачу метте шаьш дӀабогӀу бохуш хилча, нийса дерг билгал даккхийта вайга бохуш хилчи, оцу кепара гуламе ша кхайкхича вогӀуш воцуш волу Ӏелим стаг ву бохуш волчуьнгара цхьа а цо мохь хьекхарххий, цо кӀоршаме къамелаш дарххий, бала пайда боций хаа деза вайн тахана, вай Ӏовдал хила ца деза, тӀаккха мохь тухуш, мохь бетташ, тӀаккха «لكم دينكم ولي دين», тӀаккха «не твоё собачье дело», кхий-кхий бохуша, и тайпа дешнаша далоша, цо ира довха дешнаш далош, хьехам барх Ӏехадала ца деза вай, хӀунда аьлча вайна хаа деза, таханлерчу денахь шега дуьненна хаа а хууш, массарна хаза а хезаш, вай муфтис бакъо къовсайта, бакъо билгалъяккха цхьаьна кхетийта вай аьлчи, оцу цхьаьна кхетаме ва ваьхьаш ца хилчи, цуьнгара вай хӀун хьаоьцур ду, цуьнгара хӀун дин схьаоьцур ду вай. Оцу тӀехь тидам бан беза вай. Юха шолгӀа, къаьсттина хӀокху Нохчийчуьра дӀаоьхуш болу, цуьнан хьехамашка ладегӀа, Несар кортара маьждиге оьхуш болчу кегийрхошка эр дара ас. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь аьлла: «لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد», аьлла. «لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد». Леррина некъ беш ма гӀолашне кхаа маьждиг долчий бен аьлла. И кхо маьждиг хӀун ду хьуна аьлчи, КаӀбат ду иза, хьажий цӀа. ТӀаккха Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединатехь долу маьждиг ду иза, Палестинехь долу маьждиг ду иза. Оцу кхаа маьждиге бен леррина некъ беш кхидолчу маьждигашка ма эгӀалаш аьлла цо. ТӀаккха оцу хьадисангахь тахана леррина некъ беш Хьамзате ладугӀу бохуш, хӀокху чуьра, республики дехьарий, сехьарий, оцу Несар кортара маьждиге, кхин долуш долу, хӀокху Нохчийчохь долуш долу маьждигаш Ӏадда а дуьтуш, юккъера эццара долу и маьждиг къаста а дина, и дӀаэгӀара иза бидӀат чу догӀуш хӀума ду иза. Цундела оцу кепара хӀумаш шайгара ца дийлатарца, и тайпа гӀалаташ динехь долуш долу хӀуманаш, динехь гӀалат хир долуш долу хӀуманаш шайгара ма дийлийтахьара аша аларца, кхайкхам бу-кх сан кегийрачу нахах. Ас тӀетухур дара оцу Асланов Мухьаммада аьллачунна. Хьамзатца лелошчунах кхета дукха хӀума ца эш, хӀинца тӀаьхьа кхо билгал ма-даккхара, вай муфтис цуьнга кхайкхам бина, къовсаме долу вай кхузахь къестарца цу тӀехула хилла долу хӀумаш, и вопросаш къастадайта аьлла вай вовшах кхетийта аьлча, аса кхайкхаме ца веанал аса, цунах цунна тӀаьхьахӀиттинчара ойла ян еза. Тхан дуккха а нах тӀаьхьа а хӀиттина, цо деш долу хутбанашах асар хилча, и бен деш саг ца хеташ лелаш болу нах а, тхан вайна хьалхаваьллачо цаьрца хӀума хӀунда ца къовсу техь, масалан, шен бийца бух а, далил хӀума хилча, цаьрца охьахиъна хӀума ца до техь аьлла, цара ойла ян езара, шен делахь а оцу хӀуманна тешна а волуш, ша дийцаш дерг билггал нийса ду аьлла, дог тешна велахь, иза аса хьаван везара аьлла хета суна. ТӀаккха кхуза схьавогӀуш вацахь, и волче цо аьллачу метте вай муфтис цуьнга ала, дӀа а вогӀу ша аьлла а хилла. Хьуна лиъначе вовшах а кхетта, вай цу тӀехь и масъала чу-кх а дилхина, вай къаста а дар ду и хӀума аьлла. И кхайкхам бина а хилчий, тӀаккха цуьнга и вогӀуш ца хилчий, тӀаьхьахӀиттинчеран хаттар хила деза-кх, масалан, нийса дуй техь цо мел дийцаш дерг дерриге а аьлла. ТӀаккха кхуза дийна сахьа рузбан цига дӀа а эхаш, и хӀума а леладо цара. ТӀаккха цига цо дийцина дерг, масалан, дӀабахчий, хьа а богӀий, иза бен дан а дац бохуш, и хӀума а леладо цара. Кхуза цхьа вай дуккха а дешна нах бу, муфтият ю. Цо дийцинарг, масалан, иштта аьллера цо, масалан, вай муха ду техь аса, нийса дуй техь, дац техь аьлла, кхуза юкъа диллина хаттам беш хӀума а дац церан. Цу тӀехь цхьа жима само йина хӀума дан дезара-кх цара.